ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯁꯥꯏꯗꯇꯨ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯊꯣꯡ ꯂꯩꯕꯗꯣ sunflower lambi changbaiduna ngasai left side ta get leibado adu oidoiba mafamdi somgi sum wangba moi watch tower ga leise macha am leise sidinen phajabane ba mafamdi sigi khoina leiba side se dai di som side se na phajaba hen bane do army leiba hello mayam vlog now ngak tawge tawne vlog se angang maru kokpagi tawge ang kitaramane do tawraroi oh koige si sika khale dana ko moi sunflower gi dona sida ketang chakhalaga right ta laiselaga sum leireba ko to mayam na koiba lakningba khotpa leidaine adu si mafam jam nungaiba nungaibane si yamna mafamje ingaga yam ti nungaibane mafamdi chik pane mafamdi cheega akhoi mi leithong mandra mi di leinabane ba ko sumoi koiba kai ka laknabado dogi sida urangani koi flag yungi se sida leire mo sunflower gi dona si dagi walking chatpa dagi chenba ade workout tokfam yam nungaiba dagi weather hairena ko losele satke na khoi gi kanoge hangang maru kokpagi chak yauro blog se tawgen tawramane tawroi na ko mafam je mayam na khanganing bai tare adu dogi matem to mini blog oi doine macha oi doine ko atai kem athoi ba kai kaim nei te khoi mana masen la ga sum kano do bane ai sum ulake adu sunflower gi di sidai kitang chakhala lai ra bane ko sunflower yeng ulak ning ba leidana mai jin mafam yam chaw bane